Teise jalaväebrigaadi suurtükiväepataljoni reservväelased on sel nädalal kogunenud õppekogunemisele, mis viiakse läbi Tartu, Jõgeva ja Lääne-Virumaal. Ühte kokku osaleb õppekogunemisel üle 200 kaitseväelase, kellest tervelt 130 on reservväelased. Õppekogunemine on üles ehitatud taktikalise harjutuse raames, ehk siis me formeerime oma üksuse, viime läbi formeerimiseks väljaõppe ning oleme valmis kiirelt taktikalist ülesannet täitma, nii nagu brigaadiülemil käsib. Suurtüki vägi on major Tomentšuki sõnul äärmiselt tehniline ja pidevalt uuenev relvaliik. See tõttu on ülioluline, et reservväelased oskaksid oma sõjaülesandeid täita kiirelt ja oskuslikult. Mehed ise võtavad õppekogunemist kui head vaheldust siviilelule ning võimalust täiendada ja praktiseerida aastatest õpitud. Ütleme niimoodi, et muidugi teadmised ja oskused lähevad roostesse. Selleks neid reservõppekogunemise ongi vaja, selleks, et meenutada, kuidas asjad käivad näiteks. Kuna selle relvaga me ajateenistuses ei tegelenud, ajateenistuses tegelesime 155 mm Saksamaalt toodetud väljaobitsatega, siis reservõppekogunemisel oleme tegelenud selle 122-sega, et paljud asjad tulevad meelde just praktika käigus. See, et kui sa loed, on üks asja, aga teine asja on praktika käigus. Tuled meelde küll.